Rohingya नौजवान, तुम्हारी है जरूरत। अराकान की रक्षा में सबको मिलकर करनी है मेहनत। हम हैं अराकान के सिपाही, अपनी माँ की रक्षा करनी है अब। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Keén asó Rohingya bái beggún? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, muiyó gom asóm. Mui onorar bái Abdul Hái. Zibá Eprilor 3 tarikká uggúa ARSAr bái, ziín Mog bagi asé, ítara lorai lorai endilla cúor mora, kuñir mora maijjé fán buli hoiyóre Mogor midiya adda Ruáingar kessú midiyar torfóttun leikké dé híinor bidiyóre fore hottí aibó eén hoiyóre onoráre aññí hoóilam dé héndilla bidiyo zibáre niki anjam diyé field commander zibá Ustad Khaled asé, ibár torfóttun, ar ARSAr báiyaindór torfóttun endilla ziín niki Mog bagir loi mukabela goijjé ar accidentally uggúa Ruáinga bái zibár nam Yahya Khan, ibá cóhid óiye dé iín furafuri detail or sáte zibá niki Ustad Khaled asé, ibár torfóttun hoiyé dé ar mukabela gorédde iínor babutiyó hoiyé dé yiánoré dahá. Eprilor 4 tarík ziín Mog bagi ókkol asé, ítara héndilla ziín niki nasa bisa gorér, ARSAr ziín niki member ókkol asé, ítara héndilla Bangladecór eçe aiyóre luwar de héçe dóri héndilla mari félaiyé eén hoiyóre ziín niki hoór, iín sorasor misá hotá. Ziyán niki Cáh Bazar buli hoó Mongdur uttore asé, yiánor mazé ekkán ziyán niki gáñthi Mog bagir asé, yiánor mazé ARSAr ziín niki member ókkol asé, ítara, hás gorí operation commander zibá niki Ustad Khaled híba nize accíl, ibár torfóttun dinor 11 baze lótiyóre raitor 10 baze fán foijjonto endilla gáñthi yiánor mazé 60 zon yáto 70 zon foijjonto Mog bagir member accíl. Hítarar loiyóre ARSAr ziín niki member ókkol asé, ítarar dormiyanir mazé mukabela uggúa óiye, ARSAr báiyaindór torfóttun sairó dhakottú gír diyóre becá-becí mozbutir sáte mukabela ókkol goijjé buli hoiyé. Ar zibá niki field commander Ustad Khaled asé, ibár torfóttun hoódde, ekkuri 60 zon 70 zon accíl dé héttun tin borak gorí dui borak foijjonto Mog bagi terrorist ókkol ziín niki outpost or mazé accíl iín hótom ói giyé goi. Ar añárar torfóttun sair zon Mog bagiré dóri faijjí ar becá-becí átiyar ókkol añára kobza gorí faijjí. Ar sair zon ziín niki Mog bagir member dóijje, iínoró de bidiyór ahérir mazé daháiye dé yiánoré yó dahá giyé. Ar ziín niki Mog bagi ókkol asé, hítara bos bana uitararé tuwai tuwai operation goré eén hoór, kintu ziín Mogor midiya endilla DVB, baade Niranjana, Western News, RFA, baade radio NUG ziín niki asé, tara beggín Buddhist midiya ókkol asé de hítara hás goríyoré ARSAr ziín niki mamela ókkol óiye, hás gorí ARSAr uggúa bái endilla atikka golotor sáte accidentally cóhid ói giyé goi de híbaré ziín niki tara tulíyoré ainné, bicí hotornak goríyoré ainné, iín sorasor midiyar tour torikar hélaf. Ítara atikka báiggo óiye ARSAr bái uggúare Allar hókum accíl de óibo endilla mari faijjé de. Kiyólla hoilé Ustad Khaledor torfór hotá mutabek endilla ekkán zagar mazé ARSAr báiyain sair zon accíl, ar zibá niki cóhid óiye Yahya Khan ibáyó accíl, ar hítarar torfóttun endilla Mog bagir activity ókkol ziín niki gáñthi híinor mazé 40 zonottú 50 zon foijjonto murar bútore góli aiyé de endilla Mog bagir member udunoré tara osíyoré mukabela goijjé, ar mukabela goitté goitté tará ziín niki Mog bagir dhákor endilla gáñthi ókkol asé, iínottú taiyó dhoóñr dhoóñr endilla drone loiyóre hámla ókkol goijjé. Baade e sairzon ARSA-r bái itarar torfottún endilla becá-becí zuro-zuror sáte mukabela goijjé ar dettór mare guli-gula hótom ói giyé goi, e tunor mare atikká ódode itarar torfottún urussul guli solonor zoriya uggúa bái cóhid óiye ar tinnúa bái honó dhilla yíantu nizor gaáre cáraiyóre ódode pozícon loi faijjé, eén hoiyóre Ustad Kháledor torfottún hoiyé dé yíanoré yó zana giyé. Ar becá-becí Mog bagir membor ókkol tará jáhannamor mare foóñsaiyé ar becá-becí zohóm óiye, eén hoiyóre Ustad Kháledor torfottún hoiyé. Bos bana e sairgúa Ruáingar mujahide zedún Mog bagi ókkol maijjé, iín fokór gorí hoóde hotá, endilla thaimor mare Ruáinga koumor kessú dalal ókkol, goddar ókkolor torfottún, ziín niki tará ARSA-r uggúa fua cóhid óiye dé híanor mare tará tecerar baade golot malumat ókkol duniyare der, ar héndilla gorédde híin sorasor córmor hotá buli hoiyóre héndilla hoódde dahá zar. Ar ziín niki Mog bagi ókkol asé hítara gollotir sáte ziyán niki Yahya Khanore cóhid gorí félaiyé, ibár fothure az gorí duniyar mare daháiyore terrorist dóijje, terrorist maijje, eén hoiyóre íbar lac loi endilla baáduri dahádde híanor mare añára ziín niki tarár membor ókkol dóijje ar maijje dé híinore cúndor gorí daháile tará híyan muk hoçé daháibo. Yíanolla buliyóre añára hítarare daháibolla gorídde no, añárar hókolla gorídde, añárar zominolla gorídde, yíanolla buliyóre tará zendilla guzoribó guzorók goi, sóiyi juab Arkanor zominor mare diya zaibo. Ar ek din foijjonto, 1 gónta foijjonto thaim borbad no diyóre, añárar ziín niki ARSA-r nojuwan ókkol asé hítara e Mog bagi zalem military ziín niki espai ókkol asé, itarar loiyóre mukabela gorát tákiyum buli hoiyóre Ustad Kháledor torfottún hoiyé dé yíanoré yó vidiyottún dahá giyé, ar endilla especial message diyé dé ettúno zana giyé. Ehá, ziín niki Mog bagi ókkol asé, itara Mongdur uttore becá-becí dhoilla bodhoilla torika loi Mog ókkol muúntu diyóre Mog zati endilla tará propaganda ókkol gorí Ruáinga ókkolore farattú niyalai di baade farar bútore gór gór saik gorí baade zon foti foti malumat ókkol endilla gorédde yíanoré yó dahá zar. Ar ziyán niki Mangla buli hoiyóre asé, yíanor mare ziín Mog bagi ókkol asé hítara aijja yó farar mare asé dé Ruáinga híinor fottí gór gór agottú 20-50 zon Mog bagi gír dóijje, ére bútore amottó matattún kessú membor ókkol goliyóre ek gór fisé ek gór, ek gór héndilla gorí tendilla yar age Bútidongor mare goijjíl. Hé torika loiyóre gorí Ruáinga koumore zulum ottasari ókkol gorédde híanore dahá zar. Ar héndilla Mog bagir torfottún Ruáinga mozlum ziín niki honó sahara nai, honó ham hozzo nai, aite loiti duk fadde endilla thaimor mare ziín Ruáingar activist ókkol kualar, Ruáingar lidar ókkol asé, itarar torfottún honókkada abas no tulédde yíanolla buliyóre Ruáinga koume ziín niki tarár uzu sai táikke becá-becí ocánti óiyore afsús gorédde yíanoré yó dahá zar. Ar zibá niki Ruáinga koumor sóiyi lidar accíl ibáre yó duniyaiye Bangladecór hókumote golot buzí ziyól hánar mare golai diyé dé hísafe añára beggúne Allattú dua goríyum. Ar Bangladecór hókumote añárar ARSA-r jomator zibá niki Amir Abu Ammar Jununire zoldittú zoldi bái gorí dibolla ar Ruáinga koumor azadir mukabelaré hár ekzon loi kodom loi kodom milaiyóre gorí fare fán, hár uggúa Ruáingaye dua gorér hoódde yíanoré yó endilla Ruáinga koumor WhatsApp or mare yó dahá zar. Añára Ruáingar hóbor gín saiyó de yíanolla beca beci cúkuriya. Lagatar muntu saite mone hoó de gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaite mone hoó de gile share goriba buli acá gorí. Aijjar hóbor eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.